Navbangê Kurdan e ser astê cîhanê û Ewropayê taybet. Ev derfete dît were xizmeta bajarê Kasselê bike. Em bi navê Federasyona Rewşa Kurdistanî bi xêr û xêrhatina we hatin me dikin û li ser serê me û ser çavê me hatin. Her wiha bi navê me em xêrhatina we dikin û yek bi yek ser serê me û ser çavê me hatin. إخوة والأخوات لا تأخذوني اللغة العربية مش زيادة لكن أهلا وسهلا بكم باسمنا وباسمكم نتشرف بدعوة الأخ بدعوة الأخ ريبر هبون إلى مدينة كاسل إلى مدينة كاسل وباسم الأخ ريبر نتشرف بوجودكم معنا أهلا وسهلا بكم. Kerema we û xêr hatin. Ser serê me ser çavê me hatin. Kerem kir. Kursî zêde hene. Kursî wî alî jî hene, kursî ofê tavê jî hene. Zor spas, şükran, vielen Dank. Guten Tag. أهلا وسهلا بكم. Ez gelekî şad im îro bi vê derfetê ku em hevdu bibînin û bi hevdu re civateke xweş birêve bibin. Belê ez Rêber Hebûn im ji Rojavayê Kurdistanê me, ne Rêber Hebûn, Mervî Kurdistan Sûriya, Ich bin Rêber Ahmad, ich komme aus Kurdistan West in Syrien und ich habe 21 Bücher publiziert, bis jetzt publiziert, über Gedicht und Literaturkritik, Roman und Kurzgeschichte und Gedicht und, und Gedanken. Gedenken, das ist denkliche Artikel habe ich auch geschrieben und schreibe ich weiter. Belê bi rastî em ê hewl bidin vê di vê daristanê em xwe bidin nasîn û xebata xwe naşî we bikin. في هذه الجلسة سأحاول قدر الإمكان أن أتحدث عن ما أنجزته في فروع الأدب من شعر ونثر وقصة قصيرة ومقالات فكرية وفلسفية. منذ بدايات الحياة الجامعية بدأت بالكتابة، كانت كتابتي قد بلغت أوجها في مجال الشعر والنثر الأدبي، من ثم تدرجت إلى النقد الأدبي، بعد ذلك رأيت في نفسي رغبة كبيرة في الكتابة لمواضيع فلسفية. من هول دا پشتی 2017 و پشت را دست پێ 2011 هەر و هەر نویسێ من به زمان کردی خورتر بوو و ما هەوڵ دا به زمان کوردی ژی بنویسینم. دەرفەت بەری 2011 gelekî kêm bû. Danûstandinê me bêtir bi nav çanda Ereba û nivîskarên wê bû. Rastî teqandina ku li Sûriyê çêbû derfetekî cuda bû me wek Kurd ku em karibin vegerin zimanê xwe û kulturê xwe lê xwedî derkevin û wê. Wî zimanî jî binivîsin. Ez dibînim yanî hingî nivîskar yan wêjevan bêtir bi gelek zimanan binivîse bêtir karê nameyê xwe bigihîne. Ara enne el-edîb ew el-katib mutaleb el-yewm bi en yulim bi ekser min luga heta yestatiye en yuarrif el-alem ala mentucihi wa ala risaletihi. لهذا فأعتبر أن الكاتب أو المبدع عموما هو ملك للعالم كما أن الآثار هي ملك هي جزء من التراث العالمي أو التراث الإنساني، فالأديب أو المبدع هو أيضا أو المعرفي هو أيضا جزء من هذا الميراث الحضاري، وعليه فإن المعرفيون على اختلاف لغاتهم ومشاربهم وألوانهم هم هناك الحضارات وهم ورثة الحضارات التي شيدها الإنسان العاقل. بله من دەستپێکێ ئەبێن bi zimanê erebî me nivîsan. Çima me zimanê erebî nivîsan? Ji ber zimanê fermî bû, bêtir bandora xwe nekiribû. Me karî û ji ber ku ew ziman bêtir em zimanê dibistanan e. Zimanê me yê Kurdî me kedên xwe yê taybet me wek hûn zanin me taybet bû. Ne dibistan hebû, ne çi hebû, me bi rengekî veşartî me fêrî vê zimanê bûn. نعم، بالنسبة للغة الأم تعلمناها بشكل سري ولم تكن هناك مدارس، المدارس كانت ممنوعة لأن طابع الدولة لم يكن يعترف بوجود قومية أخرى غير القومية العربية. اضطررنا اضطر الكثير في التعبير أو التعلم بلغته بشكل سري ولم يسلم من المضايقات الأمنية. نعم. Li vê derê piştî em hatin Almanya bêtir derfeta me ji bo weşandina pirtûka çêbû bi rastî. Yani pirtûkê min derketin piştî ez hatim Almanya. Berî wê derfet nebû. Yani ji ber ev yeka meseleyê aborî ve girêdayî ye. Ê dema aboriya mirov lawaz be, mirov nikare gavan bavên ji warê zanistî. Ji ber wê divê mirov berê her tiştî rastî hêlek her tiştî divê mirov bi aboriyetê birame û hewl bide tevî mirovekî wisa dewlemend be, hem di warê diravî de hem di warê giyanî hoşmendî be jî. Belê. Ja, ab 2015 konnte ich unsere Bücher publizieren. Vor konnte ich nicht die Bücher publizieren. Das braucht Geld, das braucht Zeit und in unserer Mittlerer Osten, das ist total anders, nicht wie Deutschland, wie Europa. Man denkt nur für Geld und für Leben danach und das, ja, die, das Leben ist in unserer und Mittlerer Osten, besonders in Syrien, wo es Krieg hatte, das kompliziert. Man konnte nicht weiter als Autor oder als Schriftsteller weiterschreiben und publizieren. Ja, das braucht wirkliche Möglichkeiten. Ja. Ez hewl didim vê carê bi sê zimanan ez em neçarim, yani wek muştera, wek mijara got, ez hez dikim hinekî rawestim, nizam ez bêtir re vê rehetî xwe bînim. Bêtir dema mirov em bên nameya wêjeyê yan ramanê nameyekî bi rastî giran e. Ew beşekî ji nameya me ye. û barê mirovê zanyar barê xwe giran e. Ji ber gelek ked dide, pir caran kedê wî bi tenê ye, pir car wekî Kurd, yani saziyê me yê heta roja îro saziyê me yê bi rêk û pêk nînin ku piştgiriyê bidin nivîskaran yan rûnakbîran. Mirov em bi xwe bi rengekî takekesî dixebitin. في الشرق الأوسط السبل تكاد تكون ضئيلة ومنعدمة، وهنا في هذا المكان استطعنا أن نتحرر من تلك القيود النفسية والقيود المادية التي كنا نعيشها في الشرق الأوسط، في سوريا بشكل خاص في زمن الحرب على وجه التحديد. هنا استطعنا الوقوف على كتبنا وإنجازاتنا، واستطعنا أيضا التعرف على كثير من الناس. من كثير من المشارب والانتماءات والاتجاهات. هذا كان يشكل بالنسبة لي غنى، وهذا الغنى مستمر وهذا العطاء مستمر بوجود هذا المناخ المحفز والذي يدفع المرء للكتابة والإبداع والعطاء أكثر فأكثر. بله derfeta me di vê welatî de bêtir heye yani ew kêmanî rast hemû deran em vê tiştekî wisa bi 100% nîne lê bixwazî nexwazî deverên ku pêşketî bêtir mirov tî da nirxê xwe dizane mirov ser jiyana xwe bêtir disekine jiyana xwe çawa baştir bike û rehettir bike. Belê ez pir ne zîrekim di pêşgotinan da û axaftinên zêde zêde ez hez dikim bêtir pirsan wergirim bibersivînim wan pirsan ez bêtir wisa azadiya xwe dibînim. Bi giştî ez ê bêjim pirtûkên me nihayê amade bi destpêkê min dest bi pirtûkên bi zimanê erebî kir. في البداية كتبت باللغة العربية وبدأت بنشر ديوان صرخات الضوء. هذا الكتاب فيه مجمل قصائدي التي كتبتها في المرحلة الجامعية ومرحلة الثانوية والجامعية. نعم، وفيها أيضا قصائد كتبتها في بدايات الأحداث السورية. أنا أرفض تسمية ما جرى بالثورة لأن الثورة لها علاقة بالجانب المعرفي أكثر مما له علاقة بالتسليح أو العنف. نعم، الكتاب الثاني الذي نشرته في 2017 أيضا هي عبارة عن نصوص نثرية كتبتها في بدايات المرحلة الثانوية والجامعية. كنت أهتم جدا بثقافة الحذف، يعني أنا لا أعتبر أن النص الذي يخرجه الكاتب مقدس بالضرورة، الكاتب دائما أن يراجع ما يكتب وأن يكون صارما بحق ما يكتب. بله ez yek ji wan kesên hanî ku baweriya min bi teksta pîroz nîne yani divê mirov tim li ser nivîsên xwe rawaste û divê tim lo em bêjin bibîne pîvanên xwe bedewî kêm be divê jê bide. Divê hewl bide tim tiştekî wisa paqij û bi bandor binivîse. Belê. Ev em bên ez niha bilez diaxivim ne wisa ez va şêwazê min e ji bo mirov wek em bên Almanya bê bi Almanî kam langweilig em bê ku mirov bêzar nebe. يعني أنا أتحدث نوعا ما بسلاسة وبسرعة لأني أعلم أن الذي يجلس والذي يستمع ليس كالذي يتحدث. الذي يتحدث عليه أن يراعي المقابل منه، فلهذا أتحدث بهذه السلاسة وهذا التكثيف من أجل أن أثير التساؤل وأن أجعل المتلقي لا يمل ويتابعني للنهاية. Ev sebaret pirtûkê duyem pirtûka sêyem ew jî zimanê erebî ye. Cewqat Kurdistanî ye. Niha hûn dibêjin çima va piranî erebî dinivîsîne. Niha zimanê erebî ji ber zimanekî berfereh yani 23 dewletên ereba hene û du pey wan jî gelek dewletên îslamî jî hene kêm zêde bi zimanê erebî zanin. Yani zimanekî berfereh. Ew em bêjin heftemîn zimanê cîhanî ye ji aliyê belavkirinê û kesên ku pê qisa dikin diaxivin. Ji ber wê ji bo me wek ronakbîr ji me re girîngî ku em werne belavkirin, nivîsên me, ramanên me bê belavkirin. Yani sînorê mirovê afirîner yan mirovê wêjewan nîne ne sînorin di çarçoveyê netewekê de ye bixwe yan erdnîgariyekê de bixwe. Em ji bo cîhanê dinivîsînin, ji bo nivîsên nû jî dinivîsînin, ji bo ew nivîsên ji bê wergirandin gelek zimanan. دائما أقول أن رسالة الأديب لا تنحصر ضمن جغرافيا ضيقة وإنما تتعداها للعالم، وكون اللغة العربية هي لغة أكثر انتشارا فأنا اهتممت بها، لأن الأفكار يجب أن تصل، وما يهم المبدع وما يهم الكاتب والذي هو صاحب رسالة هو أن تصل أفكاره إلى الجميع، أن تتجاوز النطاق المحلي الضيق لتذهب باتجاه العالمية. وأهتم جدا بموضوع الترجمة، لهذا أحرص على أن تلقى أعمالي رواجها بأكثر من لغة، وهذا ما أسعى إليه في المستقبل القريب. Ev pirtûka min a sêyem. Pirtûka çarem. Pirtûkekî Kurdî bû vê carê. Navê wê Qêrînin, Qêrîn, Qêrînin Roniyê. Qêrînin Roniyê ew bi xwe Serexat û Dewq e. Lê ne wergerandine. Me hewl daye wan hin helbestên xwe yê bi zimanê erebî min nivîsandiye ez careke din bi zimanê kurdî dinivîsînim. Ew ew ke bêjin henasekî din mirov dide mirov, em ê dûriyekî din dide helbestê. Ev qêrînin roniyê rastî cûreyên helbestê tê de sisê ne, kevnşopî ye, navîn e û bexşan e. Weke şêwazên nivîsandina min ji Serxat Dawud re. Hada kitab ismuhu Qêrînin Roniyê bil Kurdîye ve ma'nahu Serxat Dawud bil luga el Erebîye. لم أسلك سلوك الترجمة وإنما حاولت أن أحول هذا الإحساس من وأن أستمتع بهذا الانتقال من لغة إلى لغة ونقل أحاسيسي إلى لأكثر من لغة. هذا ما فعلته في هذا الكتاب. الكتاب الآخر هو أيضا باللغة الكردية نشرته هو روروك خويني وهي ترجمة لقسم من كتابي أطياف ورؤى. روروك خويني من بيكري وباجي أطياف ورؤى. أم كان قريب يجي كلا تشتري من بر نویساندی و زمان عربی من بر زمان کردی نویساندی. به vê rengê ez hewl didim karibim hestin xwe jî bi bêtirî zimanekî ez derbîr bikim. Piştî wê jî jî niha gelek pirtûk bi vî rengî hene. Em bê niha ev pirtûka destana min me erebiya wê jî danî bes me erebiya wê çap nekirî. Bêtir niha ez gihama astekê ku êdî ez ê bêtir ber civakê me Kurdî ne. Yê pêşwazê me dikin hemî Kurd in. Komele Kurdî ye. Ji ber wê min dît pêdivîya me êdî bi zimanê Kurdî bêtir heye. Nayê wateyê ku min zimanê erebî ji holê rakirî lê ez ji ber ev bên 2012 ve ez 2015 ve ez li vir im. Heta roja îro tu komelgeheke bi ser ve ereba wana min nekirî, pêşwaza min nekirî. Tevî ku min gelek berhem bi zimanê erebî zimanê wan nivîsandî. Kêfa wan belkî nayê ji Kurda yan ji ber zanin ku em dema bi zimanê erebî jî dinivîsin em behsa êşa xwe û derdê xwe dikin. Ê ew jî jî belkî ji me re ne ez canek dibêjim ji me re ne ew qasê val e. Ji me guhdar bikin û êşê me guhdar bikin. Min jî niha vê meseleyê dî hîdî hîdî ez dixwazim pirtûkê me yê bi kurdî derkevin. Bi vî rengî. Piştî wê niha pirtûkê rexne em bêjin va duwarê duwarê rexneya wêjeyî في على صعيد النقد الأدبي كان هذا هو العمل النقدي الأول للطبيعة التي قامت مؤسسة حقوق الإنسان في برلين بطباعته لي وهي فك المرموز في روايات حليم يوسف. ست روايات قمت بتحليلها وفق تصور فلسفة الحب وجود والوجود معرفة، وهو الكتاب الذي أعرف به، يعني الكثير يعرفونني من خلال إطلاقي لهذه الفلسفة. Pirtûka wa min erebî Kurdiya wê ev e û erebiya wê ev e. Ev pirtûk min gelek ked li ser daye, yanî weke bên felsefa ke dixwazim weke em bên birhan bikim têkiliyê evîn bi zanînê re. Evîn hêzeke giyanî ye û zanîn hêzekî darengî ye, yanî em bên madî ye. Çawa kan yekbûnekê di navbera wan çêkin, çawa mirov li ser dikeve biriya wê yekbûna di navbera hêzên diravî û hêzên giyanî. Belê pirtûk behsa gelek mijaran dike. Nayê kurtaskirin di rûniştinekê bi rastî ji ber xebata me ji bo vê pirtûkê bêtirî 9 sal xwar. Me xwest pirtûkên ramanî di nav Kurda de gelekî kêm in bi rastî. Me hewl da ez vî warî da bixebitim. Xebatek min di vî warî da berçav hat naskirin. Min hewl da ji biliyê YouTubeê gelek semîneran li dar bixînim. Ser Facebook, ser YouTube, sosyal medya tevî ku ez dibînim gelek mijarên fikrî kêm in. Bêtir mijarên sidik û rûbalkêş li ser sosyal medya tê belavkirin. Lê min hewl da qasî ji min tê ez mijarên felsefî û fikrî yanî ez pêşkêş bikim. Min vê pirtûkê bikire. Em bêjin girîngiya wê gelek e bi rastî. Gor nerîna min gor baweriyê gelek rexnegirên ku pirtûkê min nivîsand, xwendin û şopandin. Min behsa em bêjin helwestên xwe li hember îslama siyasî, li hember vê mesela bihara erebî, helbet babetên vê pirtûkê di du ne. Felsefî heye û felsefî heye girêdayê bi mesela çawa em mirovê hişmend careke din vejîn bikin ku rola xwe bilîze di rêxistinkirina civakê. Ew zorenga kevnar di navbera hê desthilatdariyê û ronakbîra di derbasbûna dîrokê min gelek mînak destnîşan kirin di vê pirtûkê de. Kitab el-Hub Wucud wel Wucud Ma'rife pir zehmet e rastî mirov gelek zimanan biaxive. Yanî çawa tu di ramî her zimanekî te dihêlê bi rengekî biaxivî. Lê em neçar in ji ber bêtirî em bên kesên ereb hene, kesê elman jî hene me re. Ez bawer im من رحميك يعني استطعت في هذا الكتاب التحدث عن أشياء تخص قضايا فكرية، نقد الإسلام السياسي، ما نعانيه الآن وما نعانيه من 14 سنة، أن الحركات الإسلاموية حاولت التسلق على مطالب الشعوب في الحرية والديمقراطية وزوال الأنظمة القمعية، وبينت موقفي من خلال هذا الكتاب الذي يتألف من شقين، فلسفي والشق الآخر سياسي يتعلق برأيي. وأيضا تطرقت في جل هذا البحث حول القضية الكردية لمن لم يسمع بها أو الذي لا يوجد لديه معلومات حولها. نعم. الآن بالنسبة لكتابي النقد الآخر كيف تصبح كاتبا حقيقيا. اف پرتوک یا کسی هانی که نودی نویسه و دی جهان نویساندنه یا من هنک نامه دانیه دی چارچوبه وی نامه چاوا مروف کاری به نویسکاری باشترین به، چاوا کاری به نویسین خواب باندور به، چاوا کاری به نویسه کی باش دینه. Ev jî hinek gotar in ser hinek pirtûkên ku min xwendine. Pirtûkê din ew jî çîrok e, navê Mikulhatinin Mes Îtirafat Temîl e. Çapa wê Kurdî jî lê dem amade dikim. Ez li ser Zilzal çapa wê Kurdî amade dikim û a ku te çîrokê bi navê Îtirafat Temîl ez ê Kurdiya wê jî amade bikim. Lê pirtûkên min ên rexnî rastî pir in, ger kesin alîkar nebin bi min re di warê wergirantinê ew pirtûkana ez ê wana mixabin bihêlim. Ez ê bêhtir giraniyê bidim çîrok, roman, raman bi vî rengî ye. Ev pirtûkên em bêjin naverokê wan çîrokên rexnî ne. Girêdayê ne bi rewşê mirov dema li welêt dimîne, dema tê va derina çîrok bi rengekî bi tenazokî hatine nivîsandin. لقد استخدمت أسلوبين للكتابة في مجموعتي القصصية اعترافات ثملة. استخدمت السخرية، الكوميديا السوداء، وأيضا تحدثت عن صعوبات الاندماج التي يعانيها الوافد إلى أوروبا، والذي كان يعاني من الكثير من الأزمات والحروب الداخلية في منطقته. رواية الزلزال هي رواية توثيقية تتحدث عن معاناة الإنسان السوري أو الكردي بشكل خاص. الزلزال الذي حدث قبل سنتين على ما أعتقد، في فبراير في شباط، وضرب شمال وغرب كردستان، وضرب سوريا وتركيا. يتحدث عن قصص الحب التي رويت تحت الأنقاض، وعن معاناة الكرد في عفرين تحت وطأة الفصائل. بعض الأسماء وأبقيتها كما هي. هذا نوع من الروايات، رواية توثيقية. لا أريد أن أطيل، از ناخوازم زیادە درێژ بکەم. از ێ بدمە پرسن. Kerem bikin. Kî pirsê we hebe ez ê. Na na kurmanciya te gelekî baş e. Tim dibêjî ne baş e. Na baş e. Bi xêr bê mamosta. Sağ ol. Û serkeftî bî. Em pir xweşhal î îro tu li Kaselî. Û tu dizanî rewşa siyasî Kurd yanî ma pişka şêr heye dibêjin li Soranî. Û meşakilî siyasî me jî gelek e. Û jin li edebiyat rolekî berçav heye. Li edebiyatî bablên bi taybetî bo şiir jin zor xezela be ser cismî ya û ciwanî û atîfeya yanî. Ey to çon rit yaw be jin li kitêbekan te rol bibînê. Li berê jinî Kurd her rolî jinayetî û ciwaniyekey nîye bo corê xwe xwe pê Kurdo rolekî siyasî mezinî jî ye. Bele. Bi rastî dema xuya dinivîse bi taybet helbest yan wêje yanî nîvê nivîsandinê bi rastî li ser jinê ye. Yanî jin dayik e, jin xwişk e, jin heval e, jin yar e, jin hevjîn e. Bi rastî bêtirê nivîsandinê girêdaye peywendiyê di navbera jin û mêr de. Û bêguman rola jinê Kurd jî rolekî bingehîn e di jiyanê de, di siyasetê de, di dîrokê de. Bawerim gelek jin ger heval bin, heval bûn, çi heval bûn, çi ew rolekî wan bingehîn di avakirina kesayeta min hebû. Yanî bê wan belkî ez negiham vê qonaxê. Û wisa yanî taybet kesên hanî wilo temen mezin ez bêtir danûstandinê wan re girêdayî me. Ew yanî hiştin ku ez hişmendiya min mezin bibe. Ez ji temenê xwe êdî mezintir bibim. Bi rastî ez êdî vê pirsê û bersivê bi erebî bêjim ji bo hevala me yê Cezayir. سألتني سؤال عن دور المرأة في التكوين الروحي أو دورها في كتاباتك. وأجبتها أن معظم الكتابات الأدبية هي تجسيد للعلاقة الأزلية بين الرجل والمرأة، ولهذا فإن الكتابة جزءها تتحدث حول إشكاليات تلك العلاقة وعن مدى فهمنا للحياة، لحاجاتنا وحاجات ذلك الشريك الذي هو السند والامتداد والذي من لولاه بالنسبة لي هناك الكثير من النساء في معزل عن دورهن في حياتي كان لهن دورا كبيرا في وصولي إلى ما أنا عليه من تألق أو من، نعم، هذه الجهود لم نكن بمفردنا أن نحقق ما حققناه لولا وجود ذلك الدعم ولولا وجود ذلك السند. نعم. طيب. وەکی din kî pirsên wî hene ez hez dikim danûstandin riyê danûstandinê vekim bêtir xweş e bêtir ez kêfxweş bim. Mamosta, حق ساعات خوش. Sağ olun mamosta. Navê te bixêr. Ez Gîvara Koçan. Bele, ser çavan. Doktor Gîvara. Her wextekê li bajarê Almanya wek maredê pirtûka çêbûn. Bele. Pirê wan ê pirtûka erebî ne. Ew dêlin û belkî kesê van bajara nas dika çi kitêb derketin, çi pirtûk derketin nas dike. Bele. Henha ew nivîskarê me Kurd me tiştekî wan nedîtiye wek mesela maredek çêbû ji van pirtûkê wan re heta bi zimanê erebî bijîm. Ez nizanim belkî ev tişta belkî ji gotina min mesela حتى mesela qeçekî zehmet e. بس کەس هەیە وارê کار kiriye انه millet nas bike bê çi pirtûk hene. Yani her nivîskarek belkî tê pirtûkê xwe dibêje va ev yek do. بس وەک maredê çê bibe em nas bikin çi pirtûkê me henin, çi nivîskarê min ê vir li Almanya ew li Ewropa. Em nas bikin bê çi kitêbê wan hene. Çikî wilo kes heyî tê kar kiriye yani. Rastî min got zanyariyên min. Li Essen Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Jinovanên Kurd li wê derê cihek derfetek dîtine pirtûkxane ye û çi kesên hanê bi zimanê Kurdî dinivîse pirtûkê xwe vê derê datîne. Ev gav bi vî rengî hene. Wekî din pêşengeh carcarna derdikeve. Em bên nimûne ji bo xelkê me erdhejê jiyana xwe ji dest dan. Me pêşengeheke pirtûka çêkir, me got çi belam ji çi bihayê we pirtûkana me wek alîkarî şande derve. Yanî va gavana têne avêtin, bes nebûna saziyê bi Kurdî yê ku em bêjin pispor bi van tiştana de, ew dihêle ku kedê me kedekî ferdî be, yanî her yek her nivîskarek bi xwe derdê xwe çare bike. Belê. Mamoste, navê min Ferhan Henan e, ez ji Efrînê me. Te berê got ino destpêkê de min zimanê Erebî nivîsand. Ji ber ku wê çanê ez tengî ser zimanê Kurdî tinebîn te we got lê ji ber ku ino bêtir milet heye bi zimanê Erebî zanê yanî û ew te tiştekî şaş e ji ber ku ino xelkê biyanî jî gava kultura me û Kurdî zanibê ew jî gelekî baş e. Ez zanê lê zanê pirek hene Ereb derdorî me hene Tirk derdorî me hene kultura me nas nakin. Ew tiştekî baş e. Ev yek a didiyê li vir komeleyên Almanî tune li nav de meselen xebat bike ji bo ku em bibên heger te re alîkar bin. Belê. Destpêkê ez hatim bi rastî hinekî meseleyê zimanê Elmanî hinekî min xwe dûrî wê civatê xist ew jî kêmaniyê min bû bi rastî. Me bêtir lo giraniyê da nivîsandinê me got derfet xweş e heye em ê êdî xwe mijûl kin bi ziman û nivîsandinê û pirtûkên me yî ku heyî em çap kin. Lê girîngî heye ku em têkiliyê me bi Elmano re gelekî baş be û em têkel bin. Tim gelek Elman vê şîretê li me dikin. Dibêje hewl bide wê têkiliya çê bike navbera civakê xwe yê Kurdî û civakê me jî. Ber ev yeka girîng e. Li nav kurzikê xwe de nemînin, wilo girtî nemînin. Bila baskê xwe wilo vekin ji jiyana re, civakê ji ber ku ji bîr nekin hûn li Almanya dimînin, li vî welatî dimînin. الأخ سألني عن موضوع الكتابة باللغة الأم وبداية بداياتي في اللغة العربية. قلت له في ما يخص، نعم، كتبنا باللغة العربية وكتبنا بلغتنا الأم، ونحن مطالبون أن نكتب بأكثر من لغة أو على الأقل أن نروج تلك الكتابات لتنتقل ويكتب لها الخلود من خلال الترجمة. وتتزانی رەوشە سیاسی کورد یعنی ما پشکا شێر هەیە دەبێژین بە سۆرانی و مەشاکلی سیاسی مەشی گەلەکە و ژن لە ئەدەبیات ڕۆڵێکی بەرچاو هەیە لە ئەدەبیاتی با بڵێین بە تایبەتی بۆ شعر ژن زۆر غەزەلە بەسەر جسمیا و جوانی و عاتیفەیە یعنی ئەی تۆ چۆنت یاو بە ژن لە کتێبەکانتا ڕۆڵ ببینێ لەبەرەوەی ژنی کورد هەر ڕۆڵی ژنایەتی و جوانیەکەی نییە بەو جۆرەی خوا خۆی کردو ڕۆڵێکی سیاسی مەزنیش هەیە. بەڵێ. بەڕاستی دەما پیا دنویسە تایبەت هەلبەست یان وێژە یعنی نیوێ نویساندنی بەڕاستی سەر ژنەیە یعنی ژن دایکە ژن خوشکە ژن هەڤالە ژن یارە ژن هەڤژینە بەڕاستی بێتری نویساندنێ گرێدایە پەیوەندیە di navbera jin û mêr de û bêguman rola jinê Kurd jî rolekî bingehîn e di jiyanê de, siyasetê de, dîrokê de. Bawerim gelek jin ger heval bûn, heval bûn, çi heval bûn, çi ew rolekî wan bingehîn avakirina kesayeta min hebû. Yani bê wan belkî ez negiham vê qonaxê. û wisa yani taybet kesên hanî nû temen mezin ez bêtir danûstandinên wan re girêdayî me. Ew yani hiştin ku ez hişmendiya min mezin bibe. Ez ji temenê xwe êdî meztir bibim. Bi rastî ez êdî vê pirsê û bersivê bi Erebî bêjim ji bo hevala me yê cesaret. سألتني سؤال عن دور المرأة في التكوين الروحي أو دورها في. في كتاباته، وأجبتها أن معظم الكتابات الأدبية هي تجسيد للعلاقة الأزلية بين الرجل والمرأة، ولهذا فإن الكتابة جلها تتحدث حول إشكاليات تلك العلاقة وعن مدى فهمنا للحياة انطلاقا من فهمنا للشريك أو فهمنا لحاجاتنا وحاجات ذلك الشريك التي هو السند والامتداد والذي من لولاه بالنسبة لي هناك الكثير من النساء في معزل عن دورهن في حياتي كان لهن دورا كبيرا في وصولي إلى ما أنا عليه من تألق أو من هذه الجهود لم نكن بمفردنا أن نحقق ما حققناه لولا وجود ذلك الدعم ولولا وجود ذلك السند. نعم. أيوة. وەکی din kî pirsên wî hene ez hez dikim danûstandin vê danûstandinê vekim bêtir xweş e bêtir ez kêfxweş dibim. Mamosta, belê her saeta xweş. Sağ olun. Navê te bixêr. Ez Gîvara Tirçanî. Belê, ser çavan. Doktor Gîvara. Her wextekê li bajarê Almanya wek merivê pirtûka çêkirin. Belê. Pirê wan ê pirtûka erebî ne. Ew dihêle û belkî kesê van bajara nas bike, ka çi kitêb derketin, çi pirtûk derketin nas bike. Belê. Enha û nivîskarê me Kurd me tiştekî wan nedîtî wek mesela meradek çêbû ji van pirtûkên wan re heta zimanê erebî bijî. Nizanim belkî ev tişta ez bêjim belkî ji gotina min mesela belkî qet diresa qet zehmet e. Bes kes heyî vî warî di kar kiriye û millet nas bike bê çi pirtûk hene. Yani her nivîskarek belkî tê pirtûkê xwe dibêje va ev yek du. Bes wek meradê çê bibe em nas bikin çi pirtûkê me henin, çi nivîskarê me êk li vir li Almanya ew li Ewropa. Em nas bikin bê çi kitêbê wan hene. Çikî wilo kes heyî tê kar kiriye me. Rastî min gor zanyariyên min li Essen Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li vê derê cihek derfetek dîtine pirtûkxane ye û çi kesên hanî bi zimanê Kurdî dinivîse pirtûkê xwe wê derê datîne. Ev gav bi vî rengî hene. Wekî din pêşengeh carcarna derdikeve. Em bên nimûne ji bo xelkê me erdhejê jiyana xwe ji dest dan me pêşengeheke pirtûka çêkir me got çi beram ji çi bihayê we pirtûkana me wek alîkarî şande derva. Yani va gavana têne avêtin bes nebûna saziyên Kurdî yê em bêjin pispor bi van tiştana da ew dihêle ku kedê me kedekî ferdî be yani her yek her nivîskarek bi xwe derdê xwe çare bike. Belê. Mamosta navê min Ferhan Henan e ez ji Efrînê me. Ser çavayê. Te berî got got ino destpêkê de min zimanê erebî nivîsand. Belê. Ji ber wê çanê astengî ser zimanê Kurdî tinebîn te got lê ji ber ku ino bêtir milet heye bi zimanê erebî zanê yanî û طبعا ew de tiştekî şaş e ji ber ku ino xelkê biyanî jî gava kultura me Kurdî zanibê ew jî gelekî baş e. Te dizanê lê dizanê pirek hene ereb derdorî me hene Tirk derdorî me hene kultura me nas nakin. Ew tiştekî baş e. Ev yek adetiyê li vir komeleyên Almanî tine li nav de mesela xebat bike ji bo ku em bibin hegerter alîkar bin. Belê. Destpêkê ez hatim bi rastî hinekî meseleyê zimanê Almanî hinekî min xwe dûrî wê civatê xwe ew jî kêmaniyê min bû bi rastî. Me bêtir lo giraniyê da nivîsandê me got derfet xweş e heye em ê êdî xwe mijûl kin bi ziman û nivîsandinê û pirtûkên me yî ku heyî em çap kin. Lê giringî heye ku em têkiliyê me bi Almana re gelekî baş be û em têkel bin. Tim gelek Alman vê şîretê li me dikin. Dibêje hewl bide wê têkiliya çê bike navbera civakê xwe Kurdî û civakê me jî. Ber ev yeka girîng e. Nav kurzîkê xwe de nemîne, û girtî nemîne. Bila baskê xwe wilo vekin ji biyana re civakê ji ber ji bîr nekin hûn li Almanya dimînin, li vî welatî dimînin. الأخ سألني عن موضوع الكتابة باللغة الأم وبداية بداياتي في اللغة العربية. قلت له. في ما يخص، نعم، كتبنا باللغة العربية وكتبنا بلغتنا الأم، ونحن مطالبون أن نكتب بأكثر من لغة، أو على الأقل أن نروج تلك الكتابات لتنتقل ويكتب لها الخلود من خلال الترجمة. ومن الضروري هنا أن لا ننغلق ضمن الحالة القومية، وأن نحاول أن نمد جسورنا تجاه الآخرين ليعرف الآخرون ما لدينا، وهذا شيء مهم. هذا ما نعنيه بالاندماج. بله، سپاس. سپاس خوش پرسیدیم. Bitte schön. Ja, ich? Ja, ja, bitte. Ja, wie ich verstehen habe, Sie haben seit 2015 ja, etwas 21 Bücher. Ja, genau. Und damals, Sie haben nur am Anfang gesagt, bei in Syrien oder Ostsyrien war nicht so einfach. Genau. Wie heißt das, Autor da zu sein und mit das Leben ist nicht so einfach. Und damals, ich wollte wissen, wie sind Sie so weiterhin gekommen, bis diese 21 Bücher damals. Ja. Wie ich dich verstehe, ja, ich habe diese Bücher hier publiziert. Ja, auch dass zu jedem Fall die Wirtschaft wirkt große Rolle ein für alle Leute, besonders für Autoren, Schriftsteller. Bei uns das nicht einfach, man kann nicht wie man schreiben, wie man denkt. Man hat Angst, man hatte Angst, Sorge, aber hier in Deutschland ist kein, man hat kein mehr Sorge oder was. Man kann schreiben, wie man will. Ja, und ich habe hier mehr Bücher publiziert, über mehr Themen für Literatur. Und für mich, ich bin bis jetzt zufrieden und ich kann bislang so immer weiter schreiben. Ja, ich lese auch gern und ich sage für alle Leute, besonders ausländische Bürger, die Integration ist erstes Ziel, muss man integrieren, damit alle Leute wissen, jede Nation wie jede Farbe und das Leben enthält viele, viele Farben, genauso Nationen, Religionen und die Leute mussten immer breit denken, erweitern, nicht nur innerhalb Nation oder innerhalb religiöser Gruppe, sondern für alle Menschen. Das ist sehr wichtig für jede Nation, für jede Gruppe. Ja. Ja, seit Syrien, Sie schreiben seit Syrien und sind Sie hier gekommen mit dieser ganzen Schreiben und hier zu publizieren oder Sie haben gewartet, dass Sie hier kamen? Genau. Und so weiter zu schreiben. Ja. Danke. Und worüber genau? Ja, das jede Bücher hat eine andere, eine besondere Geschichte für publizieren. Nicht alle im gleichen Verlag, sondern jede Bücher hat andere Verlag in die Türkei, in Ägypten, hier in Wien zum Beispiel. Ich habe hier, ja, ich kenne auch Online-Druckerei, ja, aber immer mit selbst, keine Einrichtung übernimmt die Bücher publiziert. Ja. Selbstproduktion. Genau. Dankeschön. Gerne. وەکی دم پرسی. من هەیە بگۆرم کورتەژی. بەلێ. دەست خۆش. پرسیارە من ناوی جەنابی وەرێبەر هەبوونە. بەلێ. ئەv ناوێ ڕاست و دروستە یان وە ناوێک خۆکریە؟ Rêber Hebûn. Belê. Biburin. Paşnav. Was Name Rêber und Hebûn ya Vorname und Nachname. Hebûn. Das echte Name? Hebûn Existenz. Nachname für Schriftsteller. Ja. Ich habe jede Bücher als Lebenslauf. Echte Name neben Rêber Hebûn geschrieben. Das steht in jede Bücher. Ja. Und baweriya min pir bû ez giringiyê didim Jean Paul Sartre, Kierkegaard, Albert Camus, gelek ew kesên hanê yên ku em bêjin bû bi hebûnîzmê wisa navdar in. Ehtem ya اهتم بها بالفلسفة الوجودية وأعتد بها لهذا اسم هبون بمعنى الوجود ريبر هبون واسمي أيضا له يعني أعتقد أن هذه الكلمتين لها أو هذين الاسمين لهما علاقة ببعضهما البعض. نعم، وخصوصا أن فلسفتي هي جزء من هذا، تشرح بشكل تفصيلي ما أؤمن به. أبين هبونا هبون زانينا الحب وجود الوجود معرفة. Die Liebe ist Existenz und die Existenz ist Wissenschaft. Zor spas. الرابع بر استناب Kêfxweş im te li vir bimînim saet xweş gelek spas. Ev ferîbûna zimanan ku tu de dibînî tiştekî ez dibînim tiştekî zengînî û tiştekî wek te gotî însan kanê nama xwe bêtir belakê û bêtir bibîne. Bes pirsa min ji te kîjan zimanî de bêtir xwe dibînî. Tu dixwazî dikanî ruhaniya xwe derxî di vî zimanî de. Zimanê min ser hemû zimana ye. Lê ez bi erebî xurttirim jî. Yani ji ber ku min xwendiye erebî wek em bên ref bi ref. Bêhtir û ez karim tê de yani ji ereba bêhtir jî karim der heqê bikim. Bes zimanê Kurdî jî min demên salên 14 salên dawî min gelek giringiyê da zimanê Kurdî, semînerê Kurdî darxistin, meseleyên fikrî û felsefî rabûye. ويسألني أي لغة تستطيع أن تأخذ راحتك. قلت له بالتأكيد أحب لغة الأم لكني ضليع بلغة عربية أكثر، يعني درستها في مرحلة ابتدائية، ابتدائية، ثانوية، جامعة. نعم. وأحاول ترجمة كتبي أيضا باللغة الألمانية كوني أقيم في ألمانيا من 10 سنوات. فاللغة تعلم اللغات وتعليم اللغات جمال، جمال فوق جمال. المرء يتعلمها أن يلم بها. Xwendina te camiê nêzîkî vî tiştî bûyî wala tiştî? Na, xwendinê min wêjeya erebî û adab erebî. Belê. Ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina we. Bi rastî jî ev yeka jî dihêle mirov bibîne ku kedê mirov ne wisa bê beramber e. Beramber ew civak e, dema mirov guhdar dike, dema berhemê mirov dixwîne, dema nêzî mirov dibe. Wisa bimînin xêr û xweşiyê de û wer xwestin pirtûk ve pirtûkê min jî amade. Her şad û bextewar.